Hello. Oh, kardom ni dei. Kardom. Hem si do-ik ma? Hem si do. Oh, oh, oh. Hala nangli methang tong Facebook along kachetok mani non ke party along ke neutral si dodunpo pu nangli kachepaklang ahok lo ma la? Ahok lo. Oh, oh, oh. Neli ke ketok thap adu mani si tok thap adu pusi. Kali lo, neli si ketok lo. Ke apotlo ni? Apot pulote nangli ta chinilo ke. Party along ke koson, kosonsi kesung ma, kosonsi kesungsi ma ta keklem. Neli anahok lo ma chethanpo neli ke. Pini ahokpet ke lalo. APHLC aparty aphan ning kachethe, J I Kathar aphan ning kachethe si neli laso party along an ma kachepaduk nang an sitame neli chepadukdunlo. Kalang lo, kalang lo. Jirlo, phirlo, an le hem nangchele pusitame arnivang le meeting do ta neli ingtonte. Ahok lo ni lake. Neli arnivang nohok amei meeting do neli kachetongdun aphan bor-i. Lapen lam ta kopi alam ma ne pherere pin pensi kaningjelo. Kalang lo. Madu aphan ta ne pherere. Lake ahok lo ni. Pensi ne kaningjelo. Lake nening aklong pen ahokpet kachesong si neli kapherere detlo lake. Kalang lo, kalang lo. Lasi pini arni kedamtang sitame hala Rajen Timung. Rajen Timung aphan sitame sorphlot lo to lake Rajen Timung si kechokchelo pulo. Kalang lo. Labang ke neli untik pen bor-idunlo, klemdunlo. Klemdunlo. Keklemdun angbong pen sitame pusi nangklembom vangbomlo, bang le ajat le patta nangpiponpe, ardi nangpiponpe sitame neli ke jongjong khei aphansi karjapji pu ning kehang aphansi klemdun apot ajat ta pupedet le he. Sitame la puthot non alliance aputhak. Alliance aputhak ta neli kroidunde. Pen rat ta kroikre rat si ke-ong. Kalang, kalang. Kekroikre rat si ke-ong. Kalang. Mano ne kekroikre ta rat alam arjujedet pensi alanglitum leader atum inut banghini chepathek chepare pensi alanglitum alliance ta dobor-idetlo. Alliance dobor-idet pen rem par-e pratlo. Kalang lo, kalang. Kerem par-e prat chot ta kalilang, ako ele kerem par-e prat abang ke lake klemthu mesenji. Lake thangta sungsi. Kalang, kalang. Isi akesung abang ke neli bang mathadam ke leader atum angbong jongsi epeng vet dote lake klemthu mesenji pu ba. Kalang. Remdet ta. Kerem si kerem jonglo, rat si nangpahai helo sami leader atum abang ke non angko ke arjap thip si do, epeng vet si do. Poisa si neli kamat lason le dothek asonte neli keklemji aphan neli anso si chepangtang aphansi neli kachisip thulo. Sita kali. Laso alam si neli ke nening chepa-oidam, lasi neli ning chepa-oidam ke lalo, jong heli ne chepaduk thomkep sita ne un-elo pu ya si neli bang chemathadamdet. Oh, nangli bang. Lapen jongsi ne khei aphan ahokpet karjap pulote ne neutral along le do sitame ne khei aphansi arjappo. Neli nane jutang asong along neli klemdunpo, lammet amei along klemdunpo. Do ono, pen nane Charhepi hamphang tho, nane Rasinja asong tho, lahai alongsi ne cherapdun rongpo pusi matha rong. Non abang nangli la party hoi abang ke nangli arpu ta en-elo, ako party along abang ke nangli ke meeting pen chenglok ta klemdundelo, seta laso APHLC asong pen abang ke nangli ke kachi-u ke kali lapulo ke dei. APHLC asong pulo le klemsi mane klemklelo. Oh, oh. Arpu le do, non neli vice president arpu si dengbom. Sita neli vice president arpu deng ta neliphan achoi si nangpangchoi lok chot mati. Oh. Neliphan komane non aphi neli arpu pidari pu kali, Bikrom sir atum aphan arpu pi ta ne pinangji, Bikrom sir inut chepaduk abangphu. Oh, oh. Alangliphan pinangji, laso arpu piri pu aphan kali pinangji. Sita ne ta inut vice president pote nephan ta lamthe si bang nangparjupon dokte. Oh, oh, oh. Ma hala Roton Terang aphan sitame alangliphan cha assistant general secretary piri pu aphan kali papinang. Ta neliphan ta lamthe si ne arjupon dokte. Lahai ne ta inut a vice president pote rat atum ke nang-arjuji mati. Nangliphan arjuponpe ma ne lahai ta? Neli chet ta lahai alam chinidunde, ahok si nangthanlo lake. Oh. Neli chinidunde. Neli abang ke la, lahai aputhak abang ke nangchinidundedetlo je hala Angtong Engti atum aphan sorplot ajoine si, oh, lapuson apa pusi ning chepa-oi si nangli ke la. Neli ke Angtong aphan sorplot. Lake Angtong aphan ke sorpilo, Angtong aphan ta mane alangliphan ning kangsam ta dolo, ba alangli kechokche along ke neli ta kejong ta dolo. Neli alangliphan Phone kori pon neli arju. Oi nangli pichoi si party aron arkan rere lo, pi apotlo, lasonlo. Kedamtang sitame neli arjude. Alangli hala Hemphi Hotel along alangli chingvai-et ajat-etlo, non pen ke kaprek asong along ke dunjam longlelo. Party aron pen, party aron karkano dunjamlo pulote expel po. Lason sitame dolo. Pupe kalilo, nelitum Angtong anta pupulo. Angtong aphansi pu-onglo nelitum ke. Lalo tima. Batai batai lo, halaso ahut ta Longvak kedam ahut ta Angtong aphansi kipu neli ke. Pilo nangli sar alam arjujedet pu ne Angtong aphansi pu pupe kalilo. Anke Angtong ta neliphan abangke aron arkandet pu. Alanglitum abangke ante klingje nangnelo, laso alam ke chethan nangnelo pusi Angtong ta neli ta kedun aphan ke ingtungte pinlo. Seta alanglitum si kepaphrang ke amat neli ta lasi klemdetlo pu. Lasonsi nangchethaklo jo alam abangke. Lalo. Anke ajat alam sitame iphan iparjupon aing. Alangtum an chingvai chomchom pulote kopilo. So-arlo atum ladak kachinidun ajakong avelo ma. Nelitum aphan pilo use and throw pu ya tong matha ma. Lalo. Meeting nangdun nangpo, meeting arleng nangchepongdun nangpo, la-an chotlo. Pirthe dak alam nelitum chinidun nangnelo ma. Lalo chini nangkok ke lalo. Oh, anke laso alam ta neli latum arpu chebat alam ta, arpu kebak alam ta nelitum chinidunde, neli chinidunde. Lapen arpu kepasun ta Angtong aphan ta chinidunde, alo abangke Kursing Timung nanglo ham nelong. Oh. Lalo, neli ning ke-oi ke. Neli ke jo sob aphan ta mane isivet si do nang. Kursing punoi, Sarkiri punoi, Rajesh punoi, Bikrom punoi, Angtong punoi, Kathar sar punoi. Epeng vet si do nang bojan neli abangke. Kalang, kalang lo, kalang. Epeng vet dot pensi chesong nanglang paja. Neli abangke Angtong damjui pole ning ke-oi kali. Hala damjui pole ning ke-oi kali. Neli abangke epeng vet dosi nangtum arjap nang boja. Non abangke nangli abangke la dak Central Committee along, Parent Body along Vice President lo, lahai aphuthak nangli epeng vet kedodet lahai hui apotsi nangli abangke party abangke sangkokpo lapusi nangli non ke kam. Lalo neli ke la epeng vet dodet pulote neli laso aphrang ta ningjelo ke neli ke. Nangtum jong neli Kursing Timung angno ta ningjelo ke, pu nangchelo si. Nanglitum jongsi epeng vet dodet, neli ke nangli le damjui ta. Neli ke laso party pen ke-olo, Angtong le damjui ta ke-olo, majok le damjui ta ke-olo. Nanglitum epeng vet do nang, dovek nang. Nanglitum jongsi epeng vet dodet pulote neli ke laso party pen ke-olo. Party si ke-olo ne, kaprek party ta kedam aphan ta neli ning hanghe ne. Nani BJP along kedo aphan ta neli ning hanghe, Congress along kedam aphan ta neli ning hanghe neli. Non abangke pilo pulote neli ningkan pho ano kengkam chejor, laso party along kedun. Hisap dam-etlo pulote ningkan phli pen ta hisap damlo pulote neli ani vangsi neli kedam. Kalang, kalang. Dirlo, phirlo, ne hem asai chetekang-et, ne cheklem kang-et po jonghe asai ong ta ajo pen nani Chinthong, Amri ason, Duarbagori ason vang nang pulote, ajo pen thurpo, ajo pen si han an ketun kedang phule kangchi hem karkok, patang kangjappo, hem atum ta bang school kedam ha oso ta school dun arleng ave, bang kethom vet arleng. Hem ta tun kang-et dang kang-et ne avan hek pi kang-et bi pi kang vet. Meeting along lasi dunji. Meeting along kedun ta ahut pen ke ne hem pine pina kecho ahormu do pulote ne ri pen selam piponsi, ponpiji dun raprap ajirpo jirpi anta lapu ansi ne khei aphan keklempi pu la-an ke chepaduklo ti alam abangke neli abangke. Kalang lo, kalang lo, hok lo. Klem pamesenji pu ajat. Sita non abang lang-etlo keklem pameji kali. Klem pame kavangve. Non ke he konane kachebok ansi komane along pen la-an alak vandet. Hula pen la-an alak vandet. Lason lo ke neli ke arju un-e, lapen pini un-e neli ke. Non ke che-fight nang ke BJP atum pen, BJP atum pen che-fight phesi, party hijansi, che-fight are chipuret ke ali ave mati. Kalang, kalang, kalang. Pila ali kedo ponte netum ason son, non neli abang lapu-an elo neli ke ne somar ta thelo. Akleng abang doctor ta nangmanlo. Ake bitum anta non charli soilo. Dei, ne abang thang alam ne chematha detlo, ne hem asor ta me sika isi hini nangman. Ne along nangchelangdun avimen wing atum jinso sema. Ahem che-okangbup, che-okangbup. Meeting nangdunde pute nening chelang, pilo nangtum meeting nangdunde de, meeting dun selet ret. Pini arni ne lahai nening kechi lahai avimen atum aphan ne chijinso sema, ne mek thri jangprup neli ke. Kalang lo, kalang lo. Latum ahem asai che-olap, che-olap nangkedun. Neli lapu-an si keklem pon, binding sumpot chingthang nangji puta kaike neli hang pon kong. Kalang, kalang. La-an lahai avimen atum aphan ne lapu-an si kepachingri. Pen kachebong, kalang, kachepusit lahai neli, lahai atum pen thang ave non pini arni anta. Ante la thangta nening kecho-oi thai ave. Ante nangli la non abang ke isi ke social media alongsi nangli laso alam aputhak abang ke chepaklang detlo ke penang atum ke nangjongdun thaplo lapen penang atum ke aning duk chipilo lapen penang atum ke klardak alam kachiniji aphansi pu charju sailo. Kopi alam aputhak abang ke non nangli Facebook along penang an chethanglo he. Neli ta theklonglo lasi kopi apot ma pu ya le he. Si neli ta nangli kematha asonlo, neli ta kedamtang ta me neliphan ta BJP dun-etlo pu le he. Me neli ta mo pen nangli puson thaklo khei aphan ke kopilo kapanung kopo. Lapen henodak asorkar aphan kopilo non kachepa-ok dun thupo. Ning mai samse mati. Mane BJP asong aphan ke ning hanghe binong. Non nangliphan ta koson kamatha ma pu ya si social media along ke achethanglo. Te nangli ahin pen abang ke koson non te rat aphan nangli laso Facebook ketheklong pen abang kacharju sai aputhak tame nangli kepaklar thuji dolang ma nangli ahin pen tame? Kepaklar thuji dolang ke neli ke la-an vetlo. Epeng vet do thekthedet. Isi kachesong nangji hemprek kevan nang pulote. Epeng vet dothip pensi ilitum etovar abang. Ma, pilo itum akemang atovar abang along an pali dam thek nangpo aja. Laso epeng vet do thekthedet apotsi neli abang ke pini party pen kachok angtung. Komane aphan angtong aphansi nening kangsam itlo pusi angtong avedet si ne damjuilo pu aphan kali neli ke. Oh, oi, oi. Epeng vet do thek mang avedet apot. Kalang. La nangli ke non abang ke la a-party kaprek kedunji aphan ta kali lapulo ke de. Neli ke BJP a-party ta dunde, konane, Congress a-party ta dunde, neli ke party pu ajat si klemklelo lapen ke APHLC a-party henlo neli arpu ta ke-en cheng. APHLC a-party alongsi neliphan rat atum ta penang an chini chenglo. Kalang, kalang, kalang. Nening kachingsam, nening, pini kedo sita pipolo epeng vet do thekthedet laso alam apot neli ning ke-oi ke. Non la Central Committee pen nangliphan laso social media Facebook along nangli chepaklangdet jo lason ni non abang ke sangkokpo lapen party aron abang ke non abang klemklelopo pu aputhak. Penang atum nangkarjudun do ma lasi Central Committee pen tame kopi apotlo pu ta nang birta nang-en do ma? Do non ilitum chingkibom sitame Rajesh sir ta nang call, Sir Kri sir ta nang call, Sir Kri sir pen chingkilo chethan daklo. Oh, oh. Sir Kri sir ta lason ke pini nangne pu alam lo. Klem nangne lang, nangli tong onglo pu alam le. Women asong atum pen ta nangliphan birta nangche-en. Women asong atum pen birta nang-en-e. Oh, latum theklong. Ne ladak tokdak party alam majok ana arjuri pu potong nang-en nanghai abang avedet ne pini he. Theklonglo. Sita women atum ta nephan nangpu le he, klemsi nang pusi nangpulo sita neli abang ke aphrang pen ta chethan dak, nening ke-oi, nening kedokdelo te kedokdelo neke. Son ajat pinak amonit. La, lalo. Non neli ta theklong he, nang arjuri noi pulo sitame nang arju nangkok le he. Te nangliphan ta netum bithe ta ning chethe lapen laso ning chethe ajoksi neta APHLC asong aphan ke BJP atum penang an apor neliphan nangponji aphan lapen hadak keklemdunji aphan nang arni sita neli ke APHLC asong aphan ke ning kethe ke non puta do lapen ning chingsampo aputhak ajoine ke neta dokoklo mati. Oh. Nangliphan keklem kedam ning nangkangsam atum dopik, lapen ning nangkethe atum dopik. Nangli pitong kachematha damlone, mate kachetheklongne, sitame rat atum ke nangliphan abang ke sika milikpi puke APHLC asong pen kachesong akam keklem nangliphan ke Karbi Anglong arat ta nangkachini. Jasemet ke ardi ta nangliphan abang ke kethelo. Sitame non nangli sangkokpo pu ajat abang ke isi kopisi kamatha ma pu ajat si nang arju nangkok le he. Neli laso kamatha ke nang chethan daklo ke la party isivet epeng vet kedo thekthepo. Lalo, lalo. Thangta epeng vet dovet nangpo ajat neli ke. Mane le nangliphan ke Angtong aphan chokche pulo, Angtong chokchedet, Rajen chokchedet pusitame, konane Rajen Timung chokchedet, Angtong chokchedet sitame kechok atum si ke-ong lang ke. Kalang lo ti soram lo. Kechok atum abang klem pame kan lo, hala kechokche atum aphan ardi pipon o-e det no. Lalo, lalo, lalo. Anta me chethan nangne, chesor nangne, rat aphan pachini nangne pu ajat. Kalang, kalang, alhok lo. Non abang nangli kejutsi abang ke neli ladak along kepuji mate rat along tame ilitum kachingki along paklardakji abang ke nangli abang ke. Je mane pen lasonsi neliphan nangkenam pu ta kali lapen tangka kacho-en pu ta kali lapen ako hala Angtong Engti aphan sorplot, ma Rajen aphan sorplot apot ning oi ta kali, abi ta dunde, majo abi ta dunde, nangli abang ke la leader atum angbong pen lapen rat. Lason kedo isi ingkleng isivet kedode lapen klem kave apot ajoine si nangli abang ke la party along abang ke sangjilang. Vansi nangli ke matha chot si social media along tame nangli ke laso aputhak chetokdetlo. Chetokdetlo, lang chot boni. Chetokdetlo, la-anlo laso kecheton te epeng vet kedode apot. Non jongsi klemthu pame dam pame non lahai aputhak pen ajok chingki kachi halatum kamatha aklong pali dam pen isipet pensi klemlo kachinghon ingkleng sevet dolo pote nangli ako four term ako klemthuji mani nangli. Alanglitum jongsi ekdom pupu ako isivet dorapet elongvet chesong rapet nang pu ke chokchelo. Pu jongsi alanglitum aning aklong pen jongsi chepangrumlo pulote neli ke lake ansose si neli ke pangtangji neli ke. Oi, oi, sa, oi, neli la, ansose si pangtang lake neli ke. Labang anu. Seta non ateng pulote neli ke party along kevangji ke choklo. Vangvelo, neutral si dopo neli ke. Oi, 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 to, to. Seta Angtong, Rajen, Kathar sir, do-an ave-an, Rajesh Tisso tangho, Sarkri Rongphar tangho pu chepangrumpetlo pulote neli ke ansose keklem ajakong ansose chepangtang ponela. Lalo jo neli abangke non abangke alangtum epeng ve do thekthe ajoine si neli laso alam tok nangkoklo. Oi, oi, to, to. Ningle nang-oi jong hita. Oi, oi, to, to. To, dei, dei ni ante nangli aphan nangkarjupon lake lahenlo dei. Dome thakme, kardom ni. Nangli sitame lo, dome thakme dei. Oi, to, to.